La prime edizion e je lade esauride in pôcs dîs, tant domandade ancje dai colezioniscj. La seconde e sarà stampade intun numar dopli di copiis, 4200. Al è stât presentât cheste matine inte sede dal Coman Legjon Carabinîrs dal Friûl Vignesie Julie a Udin il calendari storic de Arme dai Carabinîrs 2024 par furlan. Al è dedicât al teme i carabinîrs e lis comunitâts e in particolâr ae figure dal carabinîr tant che pont di riferiment de coletivitât. Intal so intervent il comandant de Legjon, gjenerâl Francesco Atzeni, al à rimarcât cemût che la edizion dal calendari in lenghe furlane no sedi dome une iniziative editoriale e un fat di culture, ma al rapresenti un moment di vicinance concrete al teritori e ae sô popolazion. O sintìn cumò un estrat dal intervent di Eros Cisilino, president de ARLeF, ae presentazion dal calendari. I sieri, i torni a dî, cuntun mandi che al è propit un dai salûts, eco, plui doprâts dai furlans, mandi che al vûl dî sostanzialmentri mi racomandi. Mi racomandi, compuartìnsi ben par chest an che ven, i soi sigûr che no saran problemas, ma i soi sigûr altretant che i varìn chista granda amicizia, chista granda colaborazion cu li fuarcis dal ordin. E i voi ricuardâ che chist an, eco, par il 75esim aniversari da la Costituzion italiana, i vin ancje fat una Costituzion che e je stada distribuida in ducj i comuns furlanofons dal Friûl, propit graciis ancje a la colaborazion che i vin vût cu la prefetura, e che e continua a vê un grant sucès e una granda sensibilitât. Una Costituzion che e cjata apont la lenga taliana e la lenga furlana insiemi e che e pues vê un valôr didatic, no nome da un pont di vista linguistic, ma soredut, eco, par chel che al riguarda li bunis normis di vita. Vivìn ben ta chest 2024, mandi a ducj e auguris a vuatris e ai vuestris cjârs.